Аҵыхәтәантәи аамҭазы аинтернет хархәагақәа рҿы ицәырҵуа иалагеит акьыԥхьымҭақәа. Аԥсныҟа ԥсшьара ҳәа иаауаз атуристцәа заа апутиовкақәа аинтернет саитқәа рҿы ишаархәаз атәы зҳәо. Уи аԥара анахыршәа ашьҭахь изацәажәаз атуроператорцәа рыҽрымадара шыуадаҩхаз атәы. Урыстәыла инхо 300-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра ари асаит аҿы иҟам апутиовкақәа аԥара рхыршәааит, уи алагьы амц ижьан. Урыстәылатәи актәи аканал ала ижьаз атуристцәа ирызкны иҟаҵаз анҵамҭа аныддырба ашьҭахь Аԥсны акурорти атуризми рминистррахь аҭел асра иалагаз Урыстәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәан. Аԥсны аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыхьӡ арбаны ас еиԥш ахҭыс ҟалеит ҳәа заҳаз аминистрра аҭҵаарақәа ирылагеит. Излеилкаахаз ала, уи асаит Урыстәылатәи Афедерациа аҿоуп иахьаԥҵаз. Сайты, которые были размещены в интернете, они очень хорошего уровня были. Делали его профессионалы. Они его делали с чувством, с толком. Вот, причём со знанием дела. Именно в туристическом бизнесе. Может быть, кто-то там и работал когда-то в туристическом бизнесе. Не именно в Абхазии, я имею в виду вообще, так как компания была создана на территории Российской Федерации. Вот. Они знали все тонкости, как принимаются заказы. Они предлагали трансфер, кто-то оплачивал им даже трансфер. Людей просто не могли, люди стояли в аэропорту, их никто не встречал. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аԥыхразы, убри аан атуризм аганахьала Аԥсны иамаз ахьӡ аламырҟәразы иазыӡбан асасааирҭақәа змоу абизнесуаа еидгыланы ижьаз атуристцәа хәыда-ԥсада рнырхара еиҿыркаарц. Иахьазы шәҭаацәарак инареиҳаны иахәҭоу ашәҟәқәа ырмазеины Аԥсныҟа иаарышьҭхьеит ҳәа азгәалҭеит атуризм азы Аԥсны ахеилак ахантәаҩы Анна Калиагина. Люди копили целый год на эти путёвки. В основном люди из таких многодетных семей, дети больные. То есть это настолько бесчеловечно наживаться на таких людях, которые там именно ехали в Абхазию, чистый воздух, чистое море, хорошая вода. Они все нам пишут такие слёзные письма, которые вот просто так спокойно читать невозможно. Аԥсны акурорти атуризми рминистрра ари азҵаара аӡбара рымала ирзанҳажьыр иашам, ҳара зегьы ҳаидгылароуп, иҳәеит ауаажәларратә палата алахәыла Низан Ҳапаҭ. Уаҵәы Пицунда абри аҵыхәала иазкны аизара, сааҭ 11 рзы аизара ҟалоит, аҳәара ҟаҳҵоит абрахь кәынтәгьы, убрахь инеир, аҳәынҭқарра аиҳабыра, ҳара абизнес анапы злаку зегьы ҳаидгыланы убра иҳаӡбар ҳҭахуп, инеиаат, ҳаԥсынра, ҳазегь ахьӡ абри ҳаӷацәа ирҭаху абри Аԥсынра имидж иладырҟәыр рҭахуп, авторитет ладырҟәыр рҭахуп, убырҭ изын раҳамҭакәа ҳамчқәа еибыҭаны амҩа ҳақәлоуп. Ари абжьарак имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аиԥыларақәа, урҭ рҿы ирзааҭгылоит ас еиԥш ахҭыс ҩаԥхьа иҟамларц азы иазалхтәу амҩақәа рызҵаара. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.